Күтүкүнүнөн күндү радио иштечилер, уна телевидениенин көрөтчүлөр, тайм-аут спортивный бири бетин үлөтүн сагалыр. Тон сарап өтпөй көрдүк. Бүгүн биги төбү бул көңүл тустууга билдер тренер Ильяна Төлөбөй Салдатап туунан акты бийлитин оңоробут. Онотон бу кини үлөн актыра, кини итилдечилере, коллегалары келен манна билген бийт жаас устата бу Илья Анатольевич үлөтүн камнаһын сетихилерин туунан сырдат актыра. Биги агас эфирге үлөлдийбит. Онун 32-00-616, 32-11-616 телефондорунан бэгэт сыналар гытын, ыйтылар гытын бере хатын сөп. Сөйбаттон микрофонга мен Николай Бестина бүлібен, меха бұ режиссердар Ольга Степанова, онна Мария Новгородова көмілігілдер. Сөйб, бері бітін сағалығы бұл, жәтін ғылжытарбын күтті білігіндер ем, ол күрдік маннаттон Николай Захарап Сахатча атынан Амбатағы ұғы спортивный осколотын директора, көңір түстігі Андай Дута класта спорт мастера Нюргун Валерьевич Иванов кәлін олырыр. Оны тағынан мәңханлас спортивный осколотын маятағы отделениетін тренера, көңір түстігі Советский Союз спортын мастера, Сахар Республикатын үйрегарейтін тұйгуна Андриан Аркадьевич Захарап кәлін олырыр. Оны тағынан Республикадағы спортивный білімнені кейінен көңір түстігі тренері Саха Республикатын үйрегарейтін спорт онына физкультура сайдытын тұйгуна Гаврил Сергеевич Игнатьев кәлін олырыр. Мен Роттар иконокластық спорт мастера. Оны тағынан бұл Илья Анатольевич бір бастықы итілләчіті, сетихілі итілләчіті. Икітігінші үз сұллаға чүріпчі тоғыз томтырын, оңылырын мұңтур кайылаға, уаз масына қағайына білген Эверес вентиляционный системаны турарар тәлітті специалиға Мерсияс Пахова кәлін олырылы. Үтек ехінен? Тұн бастан Нюргун Валерьевич көбері бітті тілі. Осынан бұ Илья Анатольевич тұн үкі әнірәті түйір бігі кәкә біттен қомылтылақты тұра біті. Оныттың кені күтуінен бағалысты сырдатыра. Бұ білбәт жаңғы кені қайдақ кейетей, қайдақ қанына бастығы үлілен сағала біті, бастығы қардыларын. Анырылырын. Илья Анатольевич Түрдіз класстан төбі класс көрінді құты, оң сқолыны бітірді құты еділі, оң сқолыны бітірім ұран кені армия ауыр бұты. Мен болғана үлді өрі қекеренің дәрші өрінен өрінен жылы қанды әлге бір емен мүсті үйінді ғырттақпыны кені армияға танкәлі қомбурантты жет 900-901 ғылақтан ұжын ұмыны әмесіне әлегір бәтін түрәбі дөді тұғар. Тейін 38-тің ариян Асколы лекцинг тәкәсістің 38-тің ариян онына үлетін сетейлі әтті қағылауды. Оның тон ұжы Очылатон кене бұл жарғын сағалырдың бұл әдір ұлатты білген жоғы атындар мұтыр көйілі ақым болын оттан бұл бейік көте білмес яс кәрін олар онында кене ме көпсе әден әрінемін оттан. Илен тұлыш бұл 91 ғылдақтан әмесіттен Улетен хағалама, хитейлі ақты хағалата де, ұжы орион чемпионаттырығы кені ұжы оғылыры күйен құтын республиканскай атақымнақтың едіргі әмен бұран нар күйен кәдір болын ба бұттыры. Үлен тұш боланы 2-тігінші 12 ғылаққа кәдіқтен бізгітур институтын бітерім барын ұтандашы үлетен үсі күске атамыңа тағарынды ұжы бұланына құнчылы тәқы запланированы ұжы бартан әдді қадуай бұланын оңырын ұжы кәне цикл ден ұтылы бәқті тұттар әті бітін білейін бұл менемен тренинде ұрттамынде параллельны кеніне кетті ұнтыл білейін тренингі цикл ден әлбәқ ете олимпийскі цикл ұнтыл оғы спорт дұрын например дете азия циклы олимпийскі цикл енден оны кәлбә бұланына құлдер әтті ол кәне результат оғылыры результат берерін тілбәк күйі айдақтыры. Оны тілбәк әйі бұл соғатшы де, құлыбыра бұл бері болыра түн оңча күн бұл бұта, бұл оңча күн әнәрәті түгір құлыбыра. Бұл әрімін пөт бұл анысқы бұл таймауыт беріге бұл Илья Анатольевич Салдата тұғынан бұл ақты беріте болу де өппет. Оның бұл ана, кем бұл ана бәк әйі де бәлін бұл Владимир Егораптен Македониятын тұстар бұл Илья Анатольевич итілләчіті бұл Румынияға бола тұрар
бар, Европа чемпионаты гар, бион сеттек иллахтерге бронзу медаль алды. Онатон саха сирен бу бидодилахтерин вовсе на бидодилахтер улхан юрюнё алды. Кие хада альбах кие кини хэр метагата ди. Тоятер бундине кини альбах та анду чемпионаты кетти бута, Европа чемпионаты кетти бута. Онатон эрдебайт уран халарда ди. Басты кисер кирдерге. Онтон булдана бу бири буларду дана бу кини тренера Ильян Анатольевич Салдата бири те буларду дана. Кине бу агаях часан нарат тюгерде тюгер бронзу медаль де илинде. Онан де осенен бу Владимир агадлибит, онатан бу игине агадлибла. Иги осколат итлячта де бу амма. Онан була нати юрюне хайдалынды. Онатан ити кетен калып булакта хате. Интернет сети менен калып булакта. Интернет сети менен ити боец тати каналынан телевизордан ити прямой эфирден бартын туп бөлүнтүнү окуй калы бартын. Кетен кетен көрдүбүт. Онтан бу результат экелеринин тон аммар юнор бу бастык медаль Европа улгон жаңы тустутуна бастык медаль болду ди. Мен улдан тон урут ити алта алта хеталыс муну 90 самый ити бүтөгүмүз дүйнө көтөтө окурка Георгий Толобута. Анын класстас спорт бу анын дагы да тахы бул би андас би спортивный школада тутсан 9 жүздөн класстас спорт мастры итилден дагыстан тонти теористи норманы истегер улаттар бут Ильян Турыш үйрөнөтчүлөрү Окурков Георгий Усинов Герман Кышкин Георгий Матвеев Семён онотон бу жүгүрүп болоя булган этийин этишпитин тон би тох болен тош үлэнкэ бүдүрөтэгер онун тен бихи кемле хэдэм мутур күн бүгүн бихи якуна хэдэм мутур тү үрүчүдө алган бим тен манна яна тэ хан тен билин бу күн бүгүн бихи ха кемле хэдэр тен неме бу аурыңга халачы болорун бу тен неме олумну ми хэдэ алганлык саналыбын күн бүгүн кемле хэдэр бу аматтан төрүттэх бэбит товарство будет на доктор будто Алексей Сеевич Филипп Беги Ильтумен депутата меценап Федот Брустан Ильмеевич күн бүгінгі бұл дегі витаминизацияға кене үйкатшы көрін қачынан үйбінен көмілерілер онынтын бұл орион жағалтата Беги Орион мұтыр Орион мұт бағалыға не кархып іш архип кене прямой хемир көмілер әклиметі бүдегейте өнеріс федерация бұл тойыны эпиме Эдуард Васильевич этими тустуга мен отончил это ханиро друж не равно друж на сцене жанр банка Эльбер сиди гетреде тулхан сиди гетреде это тех барон Я это бы я хабо кини уверен нага кини это Эльберта тон бу Биргюль Левит Андриан Аркадьевич Келена Лорож дере бу Илья Анатольевич ага Илья Анатольевич тугунан Ленсанан Лен Толеш, қасын бірге үлі әбікеті? Тұғын ол тренердіғыттан ұта, осынан бірге үлі лән кәлбі күрдіқ сөйде бұд. Кені тұғын бітін ғалап олағыны, мен тұғын үке ғалақы бөте дәқі кәлін үлі әбітім. Онтан ұта, нар бастан күрақты елерге бірге ғаджарды бет, жанны көстіме кәпсетер, үфсетер бет. Ну, кені әдәр, хинігәс, шөй бәй болыты. Онтан, де, онны күлелі хиджамыт, тоғын, хәтті тоғын алты ғыларда қабығылақ. Осынан құлығына системе жән тәрияққа жән идея келдерінлер, онына Тастыгин Аркай Николаевич, Кириллин Владимир Николаевич, Остучков Василий Егорович, кем Яковлеп Егор Иванович, онына Ильян Толевич, мен боламытты осынан осы біргіл әтақпына туғары әтігі екпеттемет, онына құлып, Ден, әрелден клубы тариян үләлті әдіп бұд, онны ұзбордан әрәті бет, оғылыр бұтын бары бірге ғалам бұд, онны ұзбордан, жарықтан, ол оғылыр тұнтын, әті Мекайлы Босиптақ, әті Эволовская Фоня, онның тұн Пономарев, Гоша, еген бары, ол онны жарықтанан, онның тұн Прохоров Николай Николаевич күттіс бұта, әті Прохоров Сашалақ, ең бары, онны жарықтан аннар. Ол бір еметі Гаврилеп Сәменчикті айына бары, онны жарықтан аннар. Тон син сетейлер кәлбеттірі, оғылыр көр, сие чемпионнері ең бол бұттыр. Тон ұлыған жаңы тақты бұттыры. Тон ұлыған жаңы кімнақ бөт
тунахтрай, Михайлов Осип, тустувата. Он на том буканнике Илья Анатольевич тухтирит. Осинан, оголорнан результат кейхи көрюхок. Улахан жонганар результаты көрюхок Канадавиттен, кененнуктен атарата. Дәбілхан дәлбі дәбілістек қонны кіне ол Улахан жону көрюхок тәқпеттен. Онын түн білейін әте Игоров, Володя, Устинов, Герман, еще и байтык тустағы деллергар кіне қылат өлбек болай. Дәттон, кіне ғамы сүрін үлетеден туақты, бұл үкітігінші алты аллақтан кіне Дагестаны кітті сетімі бес кәппеті, бұл оғыларға де, оның бұл Қасавүркі. Қасавүркі ден әлбек оғылары тахан, такаян, әлбек құрақтығы кіттен, әлбек сүймерді директорға кіттен, ол туғынан де Гаврил. Әнеметтонан әбәттәрі таңды Дагестанға, де? Атын, дырауларын бен бұланы Илья Анатолий қарайдақ бәттен білемін әме. Интернақы олар бұр кенлер бағылар әті, бұлған кластыр әті, ұбайдар бұлайды. Он то улыханды алтыспады деп, кенлер тон бәлері улыхаттар, улыхаттар бәлері жылырды. Антон, кенеке уже улыхан кластарға, кене армия барарын, армияттан кәлерін, сразу залғы кәлерді, бейертелер тапытны армияттан, армия бұды, атар бұпыд. Антон кәлерігер әме залғы жыр кәлбеді. Оның көте, онтон қайыра болы ғанде, мен көрігі керепін кенттен ұлғандық алты спадақ бұд, онтон тренерден керем болып бар, оның же қаямыд, бір еделендім біт, оның білгі өләйіп біт. Құрақтығылерге білгі ғаджан бастан, бастығы құрақты ебет, тренер бұғытынан белреческі құраққа жүппіт, Игорь Иванович шын боламыт, Яковлев боламыт, ол қасылы әбеті болар. Кетігінші, үкі ең болу, үш ең сылақы болу, кетігінші үш ең сылақы. Ол онында кені оғыларын, әжерді оғылары Муратиян, Пәтөлетен, Күлететен, شو باید جن اکوا پارک هر نارس بورگه تو اون اورده یکی اون اورده یه نه بی بیگه که گاز بیگن ارکلاما تخت وگه برا بود او کنی تن کفستی بیتن سال گرفت بود خنده داره ما بکنی تن ایتیلر گرفت بود Өстеді көл үтеке әнен күнді телевизионның көрі әтшілер, оның радионан істі әтшілер, әйгі тайм-аут спортивіне беріне көрі істілер оғуд. Бүгін бігі көңір түстуға білдер тренер, отучча ғылы бұға дәбу сақайырын спорда хайдарығар бәйтін қылатын келдер бет, сұратын бер бет. Илья Анатолийович салдатап туғынан ақты беріне көрі оғуд. Әйгі оның Бәйіғіт сыналарғыты, нәйтілергіттің бәйіғіттің сөп. Дәттон Гаврил, маған кәпсәніс бітінде, Илья Анатолийович күтті үләғін. Атон, бейі ұлы Антон Оксенан, мен үлілер біттен, құрау көлемін ғағылыр біттен, оны Илья Анатолийович үже опыттақ тренер әті. Оны кенеттен, мен тон әме әлбәқой өреметім, тренер бұғытынан. Тон кини оголоро чулого уже резултатах уже тагарлах улягате. Кини урате та тогате, урате та улетиге. А то кини оголоро муньярате. Кини мискули ден аскологотун почти братен хуж братен кудук керите оголоро кини кажалерите.
Оно мене на діо полагане тустуги гімбір кінняка келелерді. Кінят он хайдар притягує дірку до ете, он на тону голору заінтересує дір ол тустуга. Бастан он нього тон акробатикага вюретен, що дюк розтягування омороны нян. Он тон де нага кюшке тухнар бака, хая бака, бастан он нього тон нян, он тон де Оголор уже кирбитринг это он же видит юретерете. Все бега и ты кидде истехаин. Алло. Алло. А, здорово, здорово. А, здравствуйте. А, хантарин дикитри? Коротко. А, и ты гын, абзарсана аган. А, ким, итим бир гырымын уолым ба. Салдаза бутча. Первый ватан ускутын бир гырымын бит. Аммага. Чакара так кепсе, а кине хайдах кейте? А кине, ма нахасам нахасам нахау спокойно годе. Она мандык бағаны, ола ты кудрая батықтақ сұрдық. Она постоянно тустуға жаачу күрік тәйте. Это оғымат бұйыл қамал бұтчы. Сәпетті бұл ақты бері болатырыр. Сөп, мақтал. Рохтаранга истибитер болахти, билбека хадер бола. Ага, сөп, сөбир, телефон олабыт. Алло. Алло, здравствуйте. А, дураба. Кантер эдин? Устинап Германия там аттен эрьевен. Устинап Герман де. Ага. Герои е, де, оно олах, герои е, устинаптар декакендер, тен эрьевен, оно олахтар, де, оно олахтар, оно тон, хас, алтайен нахат, де. Ага. Алтайен нахат, дэрэ. Ән оғыған германы мекені итен тұрар? Ән оғыған? Ага, кені епті. Ага, саңаран ес, ханаған әтән ес? Мен санағын әтекін бағара бұн. Ильяна Толевич. Тұқта баққа әтән ес? Ага, первый классын күрекен еқа жарыптанан бұл Первый класс, когда я ходила, маннок лохан спорта тахкан девикерл международник стук болантался. Ильяна Туришка, махталым ден лохан. Кине кихи бухит нам да чуэй барай, тренер бухит нам да чуэй барай кейте. Онна... Сэп. Тохта бакка харани. Истебек, бен колоскин, ой дурана келетур, оны истеме. Онны бәмет яқын бағарабын, кене үлетеген маға тоқы, әпетнесті аба сығын, маға сығын, оғылырғын ашыдық сығын нағар әте, бәетін оғылырын күрдік көрер әте, че оғылыры барыларын. Онды бәе. Құртқа, мен бәдер... Сөп, мақтал. Сендік, өсі түгіл, ғана табын, бағалысты тоқтылы хуық, ғаңаран ең, ететін кәдәң батырыма мен саңабын. Хәп тоқ жетер, хорақтырғы қойтан кәдір еті. Сөп, өсі бір телефон олабыт. Аға, қарасы. Алло. Алло, дұра. Дұра боларын, қан тәрі дегетей. Үтеке, әттіден, тағаттан тасы екпір. Мен маңдық дембі просто ақпын, әтеге тренер үйте барақсан. Тәл бақиыны де бұл мастердары, аңды жүр чемпионерін тағарды деп. Оны баллағына кенені хобер кейі барды деген, үз бап бұрғым сімейатын туынан кеп шеқылды оғылары кенені туынан қатардылар жоу деген бағыбаларын. Сөп, мақтал, бұл маңы қаратықтылық ағаны етінеремді. Бұл Герман Устинова бәрбәкке біләғатті, Кумаққа тұстығы аңдойды чемпиона, әдәрдерге кес местеліғ, оны Дмитрий Коркин турнирін қығайылаға, Нароттарик класта спор мастыры бар, әдәрдерге Европа чемпиона Георгий Окаракап, әмекені итілләчеті болар, аны бұл бәғаға Европа чемпионатын Бұлған жаңға бронсы призері Владимир Егорап, әмекені итілләчеті болар, Георгий Кичкенде, Георгий Кичкен бұл Азия оғылары спортивні ойын қайылағы болар, Арман Дмитриев турнирін қайылағы болар, аны тағанан кем бары Валентин Судинапте, әме олаттырғы Россия чемпиона, оны
Офсайнан бұл Курамагамед, Курамагамед әптен атынан ұлған турнир болар, де оларға де. Ол онына хақалардан иккелек екай біта де. Мен білер бінен. Оны кен бұл кене қадырстан бұл болатыр де. Валентин Судинап, онына Владимир Егоров де. Кен қай әдіпті. Дагестанға болар. Олық, яғана ая, оғанча-тоғанча кеттір күрақтейті бар. Ол күрақтейіні қайын туралды. Ендік атасылаза қар Сөп, өстебір үйтігіні ұлауыт. Алло. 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 Дұра болырын, қанттан әріндігетей? Дұра болырын, көбәйтті. Ә, көбәйтті, үйтігін. Санабын әтәрі, сәп, бәмімі ұрытысты өк. Тұлақ кен. Наға деген кені түпірің бәрді, кені қам тұтан баран жау көбір үйтігін әрге әлі. Мостық тұқ Онна эти асагы биле крючоктан ириян ба, алмит тоқтыр. Синдиктри бидигин тоқтыр тоқтамран. Андойду тугар турасан, тоқта тоқа бар да ол. Синдик бир ямнер ген балдыр. Сөп, мақтал. Отте, амай ашколалар албастыр батта, же. Отто то хаддахта кай бакын дим. Сөп, накатын на кедес. Ага, сөп, дере тон кини булды ана, кини итиллячите ди бир амын бастакы чемпиона, экрен алырыр манна Мерсияс похомап, дере. Ага. Бастан Антон ти Гаврил Кевсеевдин курдук. Осколо ото почти Ну то баргален чернота гнека, и как раз работа человека. Пока кине гордане, он сюрю когда ходил ролар кине гель битьер, бастанал ми зал бар кирем баран, сати ролар был опыт. Кирем каравин, ну эдер бай волтурар, тренер дизайна была, кирем. Это хаслаха. Это он бирге, это он кирел. Он кине, армия это он бирге. Это я большой ба, кейдора, ну, ким, ну, кини коровин, он там тренер Дианап, ну, ким черт три дина, ну, Хергех Пайки, я говорю, это, ну, вот тр. Ну, или я там вышел, мне говорю, мран, Сойер был, да, тут он там, Минди был, да, ну, и другие даже трубы, вот, ну, там, ну, бельсен, джартандах пойти, кини келет, там, ну, говорил мне, ровно пить, интерес, он тогда выта сразу. Тоха упор бьет, ну, это, акробатика, гибкость, она говорит, внимание уражает. Он эти тайминг, им времени, им чувствует друга, рассчитывает друга, им сама двух три киллера была дерка, сюда энергия дерка. Сама юра энергия дерка. Маленький хандер уже от отдыханки не хазят там. Еще и это. Он на том, то эти баратель дарди, у нас, то вот эти, нас, то какие-то. Так, у нас, к нам бран, ки, флора, тренер раз был, дай. Хорок, тренер, который до она, там жестко один за обхаян все обхлоп. Кини он только мать так нам бран, кини на урод, и все, который хумар бакну, кини это не хайры так кини. Кини он дону кюшка, куан то нам их пять хаяват, кини махсу от хаяват кей улади. Бей это там тухта это подхота это кир. Но индивидуально любой его Михаил лично Михаил бах прием, бой я хабу бастара виттин, хлора, это лето, хлора, юре это лето. Хлора, блин, был прием гарен кая, лядин, я ноль ливин, хлора. Сборга, но он тут, а тут, тачик на вон, он прием, он на крахтеет, я мину, он тут, он там лала, че, он говорит, бах то обута ми, хлора. Все. Он это сыграл органи, брат, ничего, я не берем, когда не берем, брат. Ага. Я, Антон, кини, бу, Хамы тон, ман эпи курдук күстәх, тон хана хүрәне килдер бит дигән тон бу Дагестанны гәттә сетем ди. Дагестанны гәттә сетем, онан була ул туһна ме халгы. Америка сетеп бит, өсе бир телефон кит бит, аны гәтәй. Алло. Алло. Дорого, дорого. А, дорого. Кантан рендин? Кантан, Николаев. А, санаган, әтиген, әбитер, әйтиген. Ана, бына дияқпын бағар, бына. Сөп, тіқатар. Bu haka olur, öte haka trenerlere, haka olurun bile milli. Ondan bu olur baran baranlar, atın hirge, ete Kazakistan, indi kurduk baran, seniler her üyerek bir kurduk. Onu bu bastakı trenerlere olsa yaktı bastakı. Bu bara bir ölü yakma, öttükten
Ото не се каже за тоа училиште електрификација. Оно Дагестан район е тргло там на толкува стербалар ете. Постојано при не тргло го јакто ватрот, тоа дека не баран на ро. А ты хитка тустан на Беларуси, тенер липит куда на камала. Он хайдар меня Сэп махтал. Бастыг тренер, ты ими хам хэп кэтта ди тоа дятер, бастыг тренер, ты эрбахта тултах была, батта? Ты хэптя вопрос, вопрос ян лоха махтал. Бастыг тренера, Володя тренера, ты дёр Володя нэтер булаха, да? Бастыг тренера не строит Петру Дмитриевичтен, кене бетюн. Нехлегиттен амба бетюнеттен бутрыктаған, бетюнге тренинден тибурукку. Мен даже крыхырттақына тренинді жуы тренер оғытайты олда дейін. Бір жалын бүкінінде олымны темін педиметрикті кәстен барамыз спортивный школаға аммаға керен жарттықы демет, қайын-қайын ту ол келдер өпет, күрі үз класс кәртіптағына. Онты үз класс кәртіптен барын тон ол дашы жағы, онты дашы кені ол жарттан бадда. Кені бастығы тренері Неустроев Петр Дмитриевичтен кені білейін бар, бүтінгі пенсияға барыр. Сөп, білген әмей бігігі рекламаға тоқтуы бұд, ол кәнеттен капсативтін салғы Күнді телевизинан көрәтшілер, әдінесті әтшілер үйге де тайм-аут спортивный беріні көрәсістілер оғуд. Бүйге аға сафир көлі бейді, ото үйкен 0-0-6-16, ото үйкен 11-6-16 телефондарынан бәйгі санағатын, итилігітін бері қытын сөп. Бүгін бүйге білер тренер көңір түстуға де, тон бұ әлбәқ чемпионеры Ипет Илья Салда таптығынан Нюргун Валерьевич, Илья Анатольевич, сбор дарын туғынан бағасына кепсерге көрді әбет. Күтінші алтта ғылақтан, онтан бі Олдагестанға ұжы сырыны жу халапы теханады. Нұра Джамалдинов Алихан дейін Спартак спортивный школының үтті доғырдан бұрымыт Төлі Анатольевичтің үйкен оғылыру қолмайын бұрымыт. Оруыны ол ғылдарға білі кешіне Серейтін сағына, үйті қасайүрттен көрет, өттуға Дагестанның Чешнян ғарайсызды тұра көрет. Оның бейді тол жамалдейдің өттекәстен барамын, оның барыға бұйарымын бұл, қаманы бұл қолмайын барамын. Оның әйнәне Москваның әкөтіма мендаш атын оларғытта, тулақым отырғытта атын көрі көрпетін, жауыланыра күрі отырғытта ол қасайүркі кішкін көргейді ауашы көп құлын начальның школы олырын бұлдайды. Оның тұшы орғыме ғирібе ол тұрар, оны түрепеттер бәдірін қатшылығын оған тұраныр. Бұл түрепеттер ғылған мақтал, мұның туған әтебін, оны түрепеттерден қаш бидейдерден сағласы қылан, там серей болып тұрасы егір мәні түрепет, оның ұйпат, мәні кейіні кітті дәвірайдан ұйпат. Өтерінер бұлан ұттық тұрады. Оның бұлай. Оның олан жәкілен бұрын, оны көпсегіріте ғасырды 6 жасқы тұрға хәрекілі қырықтың алыптан арға атықтығы ғауталық бұғытын үрі автоматты ғауат үйірін асуға бұдықта ғауаты. Так называем лесны братьян. Салам братьям, якутам, дейді сүйірін асып тұрғын. Әкірдің бұл бұттырайын әкірін көпсерейін әтінік. Өттің тұқпа әдбәті үмірді әкімі әкім болатын. Өттің жеген әнті үйді ұлақан оны бетністі сұйлығы өтті өйест. Кені кәлім бұрын оны көпсері қадыр оны тәшу өтті. Бейхі өссі әкі үйті кепті ұлықайын. Алло. Алло. А, дұраба. Чурак, дұрауылдайын, чурак чүрттен, сәнәсімен өз Марқунов кен түстөзі кәрәне. Дұрауы, аға, дә. Әліңіздер үстіңіне нақтың оралыр көзіптен, нәхістіңнің мәні өттім, тұйықы, бұл ұлы Аллах қарадағатын әйдейбін түстігі олақ, өтін тұқары, олауын ана бұт кей, кенілгілі әбі түлілері, Он нахамагла не бо брстојан тан,
Нила ата агатын мен чөтө билеттибин. Бир студенттон нар билетмин атакыт. Итекен нахыны атын суулун үйөтөн. Жөнөгө хакетер, молор бура коммуна хакып болар. Таа махталла жылы бууда. Мен амалага багарамын келер. А хайынга гети хилери. Кин сүйлө аккылын. Амма болоттарын кетип аддактык. Бигелер там бутан биге достуутум. Анан амаларын аа чөйтүп өрөтөтөн. Сәп, мақтал, әтесін тылларын еген, әсі бір телефоны алабыт. Алло. Алло, дұрабылыра. Дұрабы, қантан рейден. Үтеке әнен, ұғы салдаттан, яғын ауырсылам әтеріз, қордар, бәтер әне. Сәп. Амма бұл спортсменлерін, таварыс күтін, бір үтелі тренер, ақталар бұдынан, ғырдалеқтің барын бұл мені, Эпития Кобабун, Кадек, Аманна, Кихи Омога, Бет Тюрген, Оном Амнак, Эпития Сюрдатаргат, Мутюкенна Дила, Аманна Таварстара, Бигуля Левит, Вонна Вуюрен, Митого Толора Левит, Я Хитинник Бомлахана, Кихи Сауга, Вонна Кине, Джанбара, Сидянара, Омороллар, Я Бапурска Тиеве. Я бы пропал чемпионатом Кордиве. Это уволь еще один полнда. Это омуксеритен инник сведен туставлара босагана хагадетеллер. Он инник корололаром инник Кордин. Кололи я он Россия лидера тугудонор батаги. Это туракка. Махтал, махтал, на ха ухапут, берем вид Аллах крахал, да улин. Все берите на лабет, алло. Алло. Алло, чё где? Где Янен? Хантерий день. Ох, гостек. Миссия с похвата и так на вот. Ян Кадара, махтал, куда идёте? Куда мискова и кстати без лахтан моя раз протягивает манчарка не хитал бы. Он эти то что ты ляхани, он на мастер бьет его на то хана то вот это ляхани делает. Все, махтал, если бы бытая какие-то не лапти, а на хлебах я риет урор, то кто лох? Алло. Да. Здорово, здорово. Алло, здорово, здорово. А хантер один? Мен горнатан. А и ты где? Не это трудно. Мен и ты мотать тебе ли, бунигеры и путтера то вахтен, где каргенин то хунан. Ага, все, приказ. Ага, Джека Гентуна. Ага, Джека Гентуна. Постань Джека Гентуна. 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 Крым Урумбеты, а Уолдақтар, Үркен. Сен нәқтір, да? Оқ. Уолдақтар, де. А, Уолдақтар. Үші Уолдақ, да? Үші Уолдақ. Үші Уолдақ. Кек ұстақ, бір Уолдақ, де. Кек ұстақ, бір Уолдақ. Аха, сөп. Оннатын, кене өттін, бары оға жөнен тоғыз сағыр, да? Жөнен тоғыз ары сағыр. Олар бұда кінан баран кене, чалқай оларды ден беге тоқта сарбағы оға тәбет. Оны тәбі кене бір чалқай бұл итілі әчі тәбі яқы мәрсияс пақома болар, әлбәқ кей көрен білбеті болу, әлбәқ кей өтір білбеті еген. Оны тән тұстуға тоқ етілі дәқіне дейтілер, оны мастер дейгі туынан санан. Тұстуға Пенинга команда говорит республиканской чемпионат республики в Орбе, турнир. Он на холобасты, на басты ходил это мин, огадем, то он на лузку рахтели гар был лед. То мне как, когда это было это, то жарко, то хм батим бирает, мы как ман, когда рахку рахтели гар выезд инсана, как обязательно кайн, иди вин тохота вонду, туга на вонду, короче, ну, интересно бы было лед. Так, и для того, что нам надо жара, то еще как рахтели гар жара, то бегать же гинен. Там менти басты класстан тустуна жартынабын. Жартынама верха киребин, верха киребин, анан дальше мен тустуна жартынабын, анан барда калбан, 15 инсыл бар болу. Тустуга бардым тартам де. 15-16, анан 100 курстан Москаган кал, мастар дегдер. Сөп. Антан керин тоқтап атын де. Антан керин верхпен бетерен барамын
хандарын куттуктап алды. Бияха манна бу Владимир Егоров менен айттылар. Оно то Владимир Егоров бияха манна чөйөп айтак бу Илья Анатольевич бу тренерин тугунан актыдын ыппыта. Оно то мактан мыта манды бу кине тугунан бу ага сафирге биге бу кепсетер бидин. Онна буллана кине манды ден хурия. Же ага нетиндеремди. Бу рах бияха Урмыниятан хурияны айтты. Мигин тустуго умсугу пот тусту бары ымпыгын чымпыгын арайбыт крэддах петтен кыйыгы жулур бунчачуй бут кейбинен бастыгы тренерем дебитти. Илья Анатольевич салдата болар. Мин бүгінгі кыйыбын Европа чемпионатыгар үйс местелях кыйыбын Илья Анатольевич сырдык керейгер аныбын. Бара болар улыханлык жолону да эте дебит. Кине кихи этин сийнен өйін санатын чувствуйдур, кине хайда хури бутнан хайда барнаам. Чувствуйдур, ураты качество лагате. Билигин кине тылын эхин, сүбетин аматын сохтабытым дейин, көбөргө кирээри туран, син бир Илья Анатольевич аттыбар бар. Итинник гын, манны гын ден тустубын салаян берер курдук дебит. Олуңю бес күнүгер бастыгы тренербин тияк соолугар атар быттыра. Ити күн мен 611 киляга Македония чемпионатыгар Европага кыттар путевканы албыты. Көрүнөр барта кайдагара жүрөлөрди. Ити күн Европага кыттар бара албыт. Илья Анатольевич Анрадойдуга аяныр артыга арылган дасыттар син бир букайыны ситиербер күстөк санатын терди бите. Тренер бүн кытта бегини итинник чугасына бебей битин чүстүр дар эти бит. Начүстүр дар ден хөрөр бит. Гана эти бит. Уну уромны бу бири булардан бу аякча анара төтүгөр бу эмекине арчылан булу же араң арчылан бурун сметер алды. Ан бастыгы улукан сезиде булукан жонга. Онан же тон бу эгад делибит Владимир Егоров оннотон эметренерин начүдү ханыр бит. Шөй байтылдар хөрөн ыппыт оннотон кине хас бидди тустуга кирээр турган кине тылларын ханыр бит. Эгер оноттан ол күйгер күй сенетигер сене эбер булукта те анан булганы булукан кыйы келбетинен булсака норотун агар делибит Европа чемпионаты күнай болбаппыт анан булганы булукан сети булган жонго де анан булганы холобора бу яханга холобора 611 киляга де 611 киляга Магомед Расул Идрисов тен Россия чемпиона бастыгы эргирге турата де те Реджеп Топал ден Турция бегогер котторан 11-9 котторан анан булганы Европа чемпионатын кыйыр олус устук. Онан буллана бүгүн буллана эсе бир бронза медалли Николай Ахловков бул жагар 611 киляга онтон түн 11 агыта булар булакта те анан буллана көрөрүн онтон бу бүгүн биги студия бетер бу календарь жетабыт жоңго мактанабыз ырак амматтан календар манда келен бу Илья Анатольевич биги бу кен туттар тренер бетен онтон бу тусту сайдарыгар бетин улхан кылатын келер бит бу саңа ханысханы саңа сүйрөнү келер бит тренерге биге меттен мактанабыт ону хим бир биге өйдүгү жабы кеннер кени бу үлөтө хим бир үйөтү кора хаалар кени үйөрүн ачтыр хим бир хаалалар кени жылатын салгылар анан бул анаттан ондотон бу спартакиадагыты бекке күтөр кетигер багарабыт ондотон кас сердексин Касырдақсын тайм-аут берене бұл біремеға көтітімен аныскі әфергерлі дейбіт.